Welcome everyone, מ'האלט צום רייש סמך גימל סעיף י'. נעכטן האבן מיר גערעדט פון א נקודה וואס כ'האב היינט האט א עלטערע מענטש האט מיר געפרעגט נאכאמאל די זאך. כ'מיין מ'האט שוין אויסגעשמועסט נאר נאכאמאל פאר second. ס'איז דא צוויי נקודות, ביאור הלכה איז מאריך אין דעם. ס'איז דא צוויי, ווען מ'רעדט פון הדלקת נרות איז דא צוויי חלקים וואס מ'דארף אייביג טראכטן. מ'דארף טראכטן פון די מענטש. מ'קען עס מאכן לומדישע ווערטער אבער בעצם איז not really לומד, ס'איז נישט אזוי לומדיש ווי איך מאך מאך עס, ס'איז דא כאילו א חיוב אויף די גוף אז די מענטש דארף האבן א שייכות מיט לעכט, און נאך די חיוב אויף די פלאץ אז א מענטש האט חתונה געהאט און זיין ווייב האט אנגעצינדן ווי ער איז אינדערהיים און ער פארט אוועק, איז האט ער יוצא געווען די מצוה די כאילו די חיוב וואס ער דארף האבן א שייכות מיט די לעכט. חוץ פון דעם איז דא א חיוב אויף די פלאץ, אויף די הויז, אז ווי ער איז דארף זיין ליכטיג דארט כדי ער זאל זיך נישט וויי טון, כדי ער זאל נישט פאלן אויף די נאז, קענען עסן זיין, דאס הייסט מען רופט שלום בית, נישט דווקא אז שלום בית מאן און ווייב, שלום בית צוויי מענטשן, אז מען זאל קענען זען ווי מען גייט, און מען דארף אייביג טראכטן די ביידע זאכן, סיי צו ער האט שוין אמאל יוצא געווען, און אויב ער האט שוין יוצא געווען למשל זיין ווייב צינדט און ער איז יעצט אין א פלאץ ווי מענטשן צינדן דא ס'איז ליכטיג, האט ער שוין טאקע נישט קיין חיוב, אבער אויב דא איז נישט ליכטיג דארף ער יעצט צינדן אלץ דא, פשוט זאל קענען זיין, זאל זיין ליכטיג ווי ער איז, למשל וועגן דעם א גאנצע צייט שטייט אז א מענטש האט א חדר מיוחד, א אורח, איינער וואס איז א א גאסט ערגעץ, הא? אויב יענער איז ערגעץ וואו ס'ווערט, לאמיר זאגן, כ'קען נישט זאגן פשוט, פאר מיין איז ערגעץ וואו ס'ווערט טונקל פריער ווי ס'ווערט טונקל ווי זיין ביי אים ווייב. אינדערהיים דארף ער צינדן לעכט. ווי פריער ווי זיין ווייב פרעגסטו? פריער ווי, יא. Either way צינדן אויף דער פלאץ ווי ער איז. ס'איז א גוטע שאלה. ער איז דארט אליין. פארשטיי, זיין ווייב איז אין א שפעטערע פלאץ. זיין ווייב איז אין א פריערע, איז אין א שפעטערע פלאץ, יא, so ביי אים ווערט טונקל. ס'איז א very good שאלה. יא, אבער ס'קען זיין, ס'קען זיין אז ער גייט שפעטער יוצא זיין די זאך, so maybe it doesn't have to be in the same time פונקטליך. אבער ס'איז א גוטע שאלה. Okay, ווייטער, זאגט די הייליגע מחבר סעיף י'. יא, דא גייט זיין אזוי, דא גייט זיין א שאלה, דא גייט זיין די שאלה, ווען, מ'גייט רעדן ווען, ווען איז מען מקבל שבת, ווען ווערט שבת דורך צינדן, לגבי א מאן, א פרוי, מיטן ברכה אדער מיטן הדלקה, נפקא מינה קען זיין אסאך זאכן, צו א מענטש קען, ער קען גיין אין א קאר after נאך ער צינד לעכט, צו ער קען מאכן מלאכות נאך ער צינד לעכט, צו ער קען פארן צום כותל, מער people have די שאלה אין ארץ ישראל, די אלע שאלות. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף י, לבעל הלכות גדולות, שכיוון שהדליק נר של שבת, חל עליו שבת ונעשה מלאכה, די סעקונדע ער ער צינדט אן שבת לעכט ווערט שבת, און ער טאר שוין נישט טון קיין מלאכה, אזוי האלט די בעל הלכות גדולות. ועל פי זה, נוהגות קצת נשים זיי אסאך פרויען פירן זיך אזוי, שאחר שבירכו והדליקו נרות, משליכות לארץ הפתילה שבידן שהדליקו בה ואין מכבות אותן. זיי לעשן נישט אויס די match אדער די לעכט, פארוואס? ווייל ס'איז שוין שבת. ויש אומרים שאם מתנה קודם קודם שמדליקה שאינה מקבלת שבת, אויב אויב ער מאכט א תנאי אז ער וויל נישט מקבל זיין שבת עד שיאמר החזן ברכי מועיל העלפט עס, ויש אומרים שאינו מועיל אז א תנאי העלפט נישט, יש חולקים על הבעל הלכות גדולות, נאך א שיטה, ואומרים שאין קבלת שבת תלוי בהדלקת הנר אלא בתפילת ערבית, כיוון שאמר החזן ברכי הכל פושט ממלאכתם. ס'איז דא אסאך שיטות דא. יא, ס'דא א שיטה וואס האלט אז מיטן צינדן ווערט שבת, ס'דא וואס האלטן אז מיטן צינדן ווערט שבת אבער דו קענסט מאכן א תנאי אז דו ווילסט נישט מקבל זיין שבת און ס'העלפט, און ס'דא וואס האלטן וואס האט נישט גארנישט מיט קיין לעכט, דארפסט נישט קיין תנאי, nothing, ביז ברכי ווערט נישט שבת. ולדידן, כיון שהתחילה מזמור שיר ליום השבת, הוה כמו ברכי לויט די שיטה אז אז שבת ווערט ביי מזמור שיר נישט ביי ברכי. והמנהג זאגט די רמא, אין אשכנז איז די מנהג שהיתה אשה המדלקת מקבלת שבת בהדלקה, די מנהג איז א פרוי וואס צינדט איז זי מקבל שבת, דווקא א פרוי, וואס איז מיט א מאן, מ'וועט שוין זען די דין מיט א מאן, אז א מאן איז טאקע נישט מקבל שבת מיט די הדלקה אפילו ער צינדט. אם לא שתתנה תחילה, אויב א פרוי וועט זיך אונטערנעמען, מאכן א תנאי אז זי וויל נישט מקבל זיין שבת, ווערט נישט שבת אפילו ביי א פרוי. ואפילו תנאי, ואפילו תנאי בלב סגי, זי טראכט אזוי מיטן הארץ, אפילו זי זאגט עס נישט ארויס מיט די מויל איז גוט, אבל שאר בני אדם, שאר בני הבית, I'm sorry, מתירים במלאכה, מתירים במלאכה עד ברכי. ועיקר הדלקה תלוי בנרות שמדליקין על השולחן. א נייע דין, אז די עיקר הדלקה איז תלוי די נרות מען צינדט אויפן טיש, אבל לא בשאר נרות שבבית נישט נרות מען צינדט אנדערע פלעצער, אמאליגע צייטן האט מען נישט געצינדן נאר אינדערהיים, מען האט געצינדן יעדע שטוב, אזוי ווי מען האט געהאט געלערנט פריער אז מען דארף צינדן יעדע פלאץ ווי מענטשן דרייען זיך כדי שלא יכשל בעץ ואבן. וצריך להניח הנרות במקום שמדליק, מ'דארף לייגן די לעכט און גלייך אין די פלאץ ווי ער גייט עס אנצינדן, ולא להדליק במקום זה להניח במקום אחר, צינד נישט דא איין פלאץ און פיר עס אריבער צו א צווייטע פלאץ ווי דו ווילסט עס זאל זיין. לאמיר זען, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן מ ב, המנהג, איז געשטאנען דא אז דער רמא האט געזאגט אז די מנהג איז אז די פרוי איז מקבל שבת, ואם האיש מדליק, אויב די מאן איז מדליק, אפילו כשהוא מברך על הדלקתו, כדלהלן בסעיף ו', ליכא מנהגא מותר באכילה, די מאן איז האט נישט קיין מנהג און ער מעג טון א מלאכה, מכל מקום טוב להתנות, ס'דא וואס זאגן דאס איז א ב"ח, די ב"ח זאגט טוב להתנות, מקבל לשבת, ס'איז דא וואס האלטן וואס איז אויב א מאן איז איז א איז א א אלמן אדער א גרוש אדער איך ווייס א בחור וואס לעבט אליין, און ס'איז דא וואס האלטן אז מ'דארף מער מחמיר זיין אויף אזא איינער, אז די גאנצע reason ווען א ווען א ווען א ווען א א מאן איז אליינס ווען ער צינדט איין מאל חד פעמי, you know, one time it happen, אויב איז אויס איז אנדערש, און ס'איז דא וואס ווילן זאגן אז די טז האלט אזוי, בקיצור ס'איז דא א שער הציון און א אנדערע ת קיצור סוף און חלק ו' וואס דארט נעמט ער אן אז די מגן אברהם האלט זיכער, נישט קיין חילוק וואס פאר א וועלכע מין וויאזוי דו ביסט, א מאן איז קיינמאל נישט מקבל שבת מיט אבער אזוי ווי ס'שטייט דא, טוב להתנות איז א שיינע זאך אז מ. יא, דארף צינדן. איינער דארף צינדן. אין די הויז. that means בחורים אין ישיבה וואס האבן א אייגענע דירה דארפן אויך צינדן דארט לעכט. a lot of בחורים, some בחורים, a lot of בחורים do it, depends. some בחורים have a problem ווייל זיי גייען צו א פלאץ און זיי האבן נישט קיין הנאה פון זייער לעכט. דאס האבן מיר אויסגעשמועסט נעכטן אז א בחור וואס גייט צו א פלאץ וואס האט נישט קיין לעכט דארט, און ס'איז נישט אנגעצינדן דארט קיין לעכט, און ער צינדט אן לאמיר זאגן ביי זיך אין דירה, איז אסאך בחורים זענען מקפיד אדער צינדן זייער לאנגע לעכט אז מען קומט צוריק פון איך ווייס ווי זיי זענען זאלן זיי נאך הנאה האבן פון די לעכט, אדער דארפסטו קומען זיי גלייך נאכן דאווענען הנאה האבן פון די לעכט נאכדעם גייען זיי עסן זייער סעודה. חוץ אז דו גייסט צו א פלאץ און יענע פלאץ געט דיך א חלק פון די לעכט ווי דו ביסט, most times it doesn't happen, you have to then talk to the guy and make sure that happens, ווייל אז נישט. יא. קען זיין ביי די טיש ווי די. אינטערעסאנט, ביי אונז אין ישיבה האט מען יא געצינדן, hey a lot of ישיבות, דא בחורים צינדן אפילו אין זייער חדר אויך, but that's already most people don't let, I mean most אין די חדר. קיין איינס? נישט צוויי לעכט? יא, לכתחילה אבער דארף זיין, דארף זיין די אדער אדער ווי פלאץ ווי מען עסט אדער פלאץ ווי מען שלאפט. מ'האט גראדע געזען אז בחורים קען זיין אביסל בעסער אפילו ווי מען שלאפט maybe, because די guy וואס צינדט אין די צימער האט נישט זיין האט נישט גארנישט מיט זיי און ער געט נישט קיין חלק אפשר מיט זיי די לעכט. קיצור ביי א בחור וואס האט די apartments אסאך זיי צינדן, און איינער וואס וואוינט אליין אדער זיין ווייב איז אוועק געפארן, צינדט ער, זיי האבן געהאט געזען אז ס'דא אמאל די ווייב פארט אוועק, ס'איז שאלה צו ווער זאל צינדן די מאן צו איינער וואס האט א עלטערע טאכטער די טאכטער. ס'דא וואס האלטן אז די טאכטער זאל צינדן ווייל די חיוב האט מען געגעבן פאר פרויען, מ'האט עס ארויפגעלייגט אויף זיי, אדער זאגט ניין די ווייב איז נישט דא איז יעצט ליגט עס אויף די מאן. מקבל שבת, מ ג, געשטאנען דא מקבל שבת אז א פרוי איז מקבל שבת ווען זי צינדט לעכט, והתפלל תפילת מנחה ותתפלל זי זאל דאווענען מנחה תחילה, דהואיל וכבר קיבלה שבת, שוב אי אפשר להתפלל תפילה של חול. כשאין שהות לזה, אויב ס'נישטא קיין צייט, איז יותר טוב שתתפלל ערבית שתיים, זי זאל דאווענען מעריב צוויי, וכלקמן סעיף ט ו, מלכנוס חס ושלום בספק חילול שבת, אז זי זאל דאווענען מנחה און זאל מאכן א ספק חילול שבת, דאווענען צוויי מאל מעריב, אזוי פסק'נט די משנה ברורה, נישט יעדער איז מסכים מיט דעם, ס'דא וואס האלטן, די אשל אברהם בטשוטש נעמט אן אז א פרוי וואס האט נאכנישט געדאווענט, זי האט אנגעצינדן לעכט, קען זי נאך דאווענען מנחה נאך אנצינדן, ס'הייסט אפילו ס'איז שבת, לכאורה קענסט נישט יעצט דאווענען מנחה אלס א פרייטאג'דיגע מנחה, right? זאגט ער אפילו א פרוי האלט ער קען מקבל זיין שבת, ס'איז נישט קיין סתירה מיט שבת, ער ברענגט זיך א ראיה אז א מענטש וואס האט א טעות און ער זאגט. איז it שבת or not? We דאווען מנחה because we אונז האבן נאכנישט מקבל געווען שבת. מענער האבן נאכנישט מקבל געווען שבת. ממילא קען מען נאך דאווענען מנחה. א פרוי וואס איז מקבל שבת מיטן צינדן, האט זי א פראבלעם. וויאזוי וועט זי דאווענען מנחה? ס'איז א סתירה מיט שבת. אדער איז עס שבת אדער איז עס נישט. What's going on here? So די איז די משנה ברורה נעמט אן אז מען מוז דאווענען, אז מען זאל דאווענען צוויי מאל מעריב, א מענטש האט אזא ספק. אבער ס'איז דא וואס האלטן ניין אז מען קען יא דאווענען, און די reason איז ווייל זיי האלטן אז ס'איז נישט קיין סתירה צינדן מיט מיט אז ס'איז נישט קיין סתירה מנחה מיט די לעכט צינדן, אזוי פסק'נט די אשל אברהם. און די מנחת יצחק ברענגט אז אויב זי מאכט א תנאי איז זיכער אז ס'איז גוט, ס'הייסט אז א פרוי וואס זעט אז ס'איז שפעט קען זי מאכן א תנאי אז זי איז נישט מקבל שבת כדי צו קענען דאווענען. שתתנה תחילה, וואס איז מיט עסן? ס'איז דא ס'איז דא געוויסע פרויען וואס האבן מענער וואס האבן אייביג די שאלה זייער פרוי מיט יעדע יעדע וואך שבת אז זי איז הונגעריג גלייך נאכן צינדן, מען קען עסן נאכן צינדן לעכט אדער נישט? ווייל לכאורה נאך וואס מקבל שבת אזוי ווי טוסט שטיקלעך א מלאכה ווערט פאר דיך געהעריג שבת דארפסט מאכן קידוש פאר דעם, right? פארוואס? ס'איז אזוי לכתחילה איז עס נישט קיין נישט אזא פשוטע זאך צו עסן, אזוי איז די ב"ח שמועסט אויס אז אזוי ווי אזוי ווי מקבל שבת לגבי די מלאכות טא זאלן איז תוספות שבת זאלן זיי נישט עסן טאר זיי נישט עסן אויכעט, און אזוי איז די פשטות די הלכה, אבער אויב איינער איז א צורך, איז דא פרויען וואס האבן טאקע די צורך, איז דא פרויען וואס nurse ן, אדער פרויען וואס ארבעטן משוגע שווער ערב שבת, נישט קיין חילוק וואס דו טוסט און וויאזוי זיי רעכענען אויס זייער טאג, זיי קענען נישט, זיי רוקן עס נישט אריין צו עסן, so אז ס'קומט אזא זאך לצורך ווערט ברענגט די מהרש"ם אז מען קען זיך קען זיך מען קען זיך דינגען אויף די הלכה און מען קען יא עסן any פאל לצורך. ס'איז געווען א אפאר וואכן צוריק איינער האט געפרעגט אזא מין שאלה אז איינער אז ס'איז געווען א פרוי וואס נעמט געוויסע pills יעדע וואך יעדן טאג זי דארף עס נעמען יעדן טאג פאר געוויסע reason כ'ווייס נישט פונקטליך עפעס וועגן זי עפעס some type of pills פאר געוויסע systems איך ווייס נישט פונקטליך וואס נעמט נעמט עס נישט יעדן טאג איז א פראבלעם so ער האט גערופן ארץ ישראל, פאר דעם איז שוין געווען 5 מינוט מסתמא פאר די נאך פאר די זמן נאך זיין ווייב האט שוין געצינדן, ער וואלט וויסן וואס די דין איז, לכאורה אזא איינער איז הייסט לצורך, דאס איז לכאורה א צורך אז whatever די צורך איז געווען דארט, צו פאר nurse ן צו פאר כ'ווייס נישט פאר וסתות I don't know whatever. זאגט די הייליגע מ ד, מ ד איז געשטאנען אזוי. קידוש שבת נאכט קען מען נאר מאכן איינמאל, און מ'קען מאכן קידוש דעמאלטס. ביסט גערעכט, און בעצם I told him that, אויב זי האט נישט מורא צו מאכן קידוש, זאל זי יעצט מאכן קידוש, וואס איז די פראבלעם? אבער גאר אסאך פרויען זאגן, נע איך קען נישט מאכן קידוש, some people דער איז stuck און דער איז נישט דא וואו צו רעדן. נאך שבת, און ער גייט דאך דאווענען מנחה. יא אבער ער קען נישט, ער האט האבן ווייטער די פלען פון מנחה. זי קען מאכן קידוש, אבער זי וויל נישט, גאר אסאך פון זיי ווילן נישט, קען זיי זאגן פון היינט ביז מארגן זיי ווילן נישט, finished. זיי ווילן עסן אבער זיי ווילן נישט מאכן קידוש. קיצור, אבער די מאן ער האט האבן די. איך זעה ר' חיים עפעס איז עפעס באדערט. ניין סתם וואסער נישטא קיין פראבלעם ניין? וואסער אויף מוצאי שבת, הבדלה. הבדלה. ס'איז אפשר גרינגער אבער ס'איז נישט. הבדלה מעג מען לכתחילה, ס'איז זייער טאקע וויכטיג, יעצט קומט מוצאי יום כיפור, זיי ווילן יא מאכן הבדלה צו נישט מאכן הבדלה, איז וואסער מעגן זיי זיכער, דאס easy easy, no שאלה at all, א מאן מעג, יעדער. נישט נישט לכתחילה זיכער נישט. שתתנה תחילה, קען ס'איז גרינגער ווי אנדערע עסן אבער ס'איז נישט נישט אז מ'קען. שתתנה תחילה, שטייט אזוי ואין להתנות כי אם לצורך, מ'זאל נאר מאכן נאר נאר ווען ס'פעלט אויס א צורך קען מען, איז רבי שלמה זלמן זאגט בעצם אז ער פארשטייט נישט אזוי גוט די פריערדיגע משנה ברורה, אויב דו זאגסט אז לצורך קען מען זאל מען איז א תנאי פאר דאווענען מנחה, פאר די פרוי וואס וויל דאווענען מנחה זיכער אז א צורך, הייסט דאס גענוג א צורך, עס קען טאקע די משנה ברורה איז מסכים. אדער עס איז צו שפעט און אויב מען וועט מאכן א תנאי וועט שוין זיין צו close צו שבת, עס וועט נישט זיין קיין תוספות שבת, אזוי איז דא זאלן מסביר זיין די משנה ברורה פריער. מאך שיש חולקין וסוברין דלא מהני, ס'דא וואס האלטן דלא מהני תנאי, ממילא נוצט מען נאר א תנאי נאר בשעת הדחק. יעצט וואס אויב א מענטש וויל פארן צום כותל, איז דא אסאך וואס שרייבן אז ס'העלפט נישט, איך האב גערעדט מיט ר' שמולי פירסט פון טשיקאגא, גאר א גרויסע פוסק, תלמיד פון ר' משה פיינשטיין, ער האט געזאגט אז אפילו די וואס אסר'ן האבן נאר גע'אסר'ט נאר אויף דו ווילסט נוצן יעדע וואך די זעלבע זאך, ווילסט נוצן יעדע וואך ווילסטו פארן קיין צו די צו די כותל איז א שטיקל פראבלעם, זאגט אבער איינער וואס קומט אויף א וויזיט צום צו ארץ ישראל, פאר אזא איינער גיין צום כותל מיינט א גאנץ אנדערע זאך, ס'מיינט א דאווענען מיט א השתפכות הנפש, און מיינט סאך סאך מער פאר אים, דאס איז זאגט ער ביי אים איז א דבר פשוט אז זיי אלע וואס האבן גע'אסר'ט האבן נישט גע'אסר'ט פאר איינער וואס קומט וויזיטן ארץ ישראל קען מאכן א תנאי. איך איך האב געזען א גרויסע חידוש, און איך האב איך אסאך געטראכט וועגן דעם, איך ווייס נישט 100% די אמת, ווייס איך נישט. איך האב געזען אבער פון ר' דוד פיינשטיין, 99% אזוי אז אז דאס האט ער געהאלטן. ס'איז נישט ס'איז געפעלט אביסל 100% ער זאל זיך מסביר זיין. ער טענה'ט אבער. אז ס'איז נישט קיין שום פראבלעם, ווייל אונז האבן געהאט געלערנט אזוי די דין פריער, אז א מענטש, א פרוי, א מענטש, א מענטש איז מקבל שבת, איך בין מקבל שבת, קלאר ביי מיך איז יעצט שבת, קען איך גיין זאגן פאר דיר, זאלסט טון פאר מיך א מלאכה, יא? אזוי איז די דין, איך, איך האב מקבל שבת געווען, דו מעגסט טון פאר מיך א מלאכה. האט ר' דוד געהאלטן אז אויב דו מאכסט אויף די טיר פאר די פרוי, די פרוי גייט אריין אין די קאר, דו פארמאכסט די טיר פאר זי, אפילו א איד ער drive אין די קאר, וואס א איד טוט א מלאכה פאר די פאר א צווייטע איד, איז דאס געהעריג אויסגעהאלטן. עס איז נישט קיין שאלה, מ'דארף נישט מאכן קיין תנאי האלט ער. און די וועלט האלט נישט מיין איך אזוי, און די שאלה איז פארוואס. סאו אדער די ווארט איז ווייל זיי האלטן אז ווען די פרוי זיצט אין די קאר הייסט אזוי ווי זי טוט עפעס אליין. איך האב שוין געהערט מענטשן האבן דאס געטענה'ט, איך פארשטיי נישט אזוי גוט די סברה, זאג די אמת. ווייל יענער ביסט גערעכט, ווי איך טוה סך הכל איין זאך אז יענער טוט מער מלאכה פאר מיך, יענער מעג טוהן מלאכה פאר מיך. ס'איז דא שאלה צו ס'הייסט ס'איז דא א פראבלעם פון פון מראית העין. דאס הייסט מ'דארף דן זיין צו ס'איז דא מראית העין אויב איך בין מקבל שבת אבער יעדער מעג נאך טוהן מלאכות. איז דא אזא זאך מראית העין צו נישט? און איך האב געפרעגט כמה רבנים יעדער זאגט עפעס אנדערש. איך האב געפרעגט דא ר' פנחס ווינד, ער האט געזאגט אוודאי מראית העין. איך האב געפרעגט א איד ר' משה וויינבערג א גרויסער רב, זאגט אוודאי נישט, וואס א, ס'איז שבת, יעדער מעג עס טוהן, וואס הייסט מראית העין פאר אזא מין מעשה? בקיצור, איך ווייס נישט אזוי שטייט קלארע זאכן, וואס זאגט וואס זאגט רבי חיים? וואס איז מראית העין? מראית העין איז ווען מענטשן מעגן ווער ווייסט איך בין מקבל זיי זעען דיך טוהן עפעס זיי מיינען זיי טוהן. יא אבער וואס אויב איינער ווייסט יא דאן זעהט עס אויס געטוהן, איך קען הערן ביידע זאכן, דאס איז נישט קלאר, okay. און that's מסתמא why the reason פארוואס די אנדערע האבן נישט אויפגעברענגט די היתר פון די ר' דוד, אבער איך זאג נאר ר' דוד פיינשטיין איז געשטאנען דארט אז דארף נישט מאכן קיין תנאי, open up די door זי זאל גארנישט טוהן, זעץ זיך אוועק, אתה בסדר גמור. טאמער מען פארט און קויפט מיט א תנאי איז עס זיכער אויסגעהאלטן. אה, סאו אסאך ברענגען אז נישט, דאס האב איך געזאגט, אסאך ברענגען אז נישט, אבער אויב דו פארסט נאר פאר נישט יעדע וואך, איז דא וואס האלטן אז, אזוי האב איך געהערט פון ר' שמואל פירסט, ער האלט אז דעמאלטס איז זיכער גוט. וויאזוי האלט מען עס? אז וואס, אויב איינער זאגט יעדע וואך? ניין. יא, אזא פאל וואלט איך מיקל געווען, אפילו אויב יעדע וואך, זאג די אמת, אפילו אויב איינער טוט עס יעדע וואך. אראבישע driver איז נאך גרינגער. יא. נארמאל די. די וואס פארן לעצטע מינוט איז די אראבישע drivers. ס'דא וואס נוצן וואס זיי, ס'דא וואס טוען ביידע, דאס הייסט זיי מאכן. מיין ווייב האט געמאכט 40 טעג שמועס וואס האט נישט געוואלט מער צו זאגן. ס'דא וואס האלטן אז יא, ער זאגט שמועס האט נישט געלאזט, ס'דא וואס האלטן אז אפילו אויב איינער איז דארט אייביג, אויב זי טענה'ט זיי דאווענען בעסער דארט, אויב זי טענה'ט זיי דאווענען בעסער דארט, עס איז אויסגעהאלטן, איז עס אויסגעהאלטן דעמאלטס אויכעט. זאגט די הייליגע How long is it already? ס'איז צו לאנג שוין? 17 and a half minutes. וואס איז מיט אויסלעשן די מעטש, יא? איז דא אסאך זענען מקפיד אז מ'לאזט אז מ'לאזט די מעטש אראפ און מ'לעשט עס אויס. נר נר מצוה האט געמאכט אזא special זאך אז זאלן קענען אראפלייגן דארט, יא? איז ס'דא אזא מנהג, איז דא וואס האלט מ'זאל ווייטער טון די מנהג, אבער ס'קען זיין אז פאר איך האב געמאכט די ברכה בין איך נאכנישט מקבל שבת, ממילא נישט קיין פראבלעם. ממילא קען מען עס אויסלעשן, דא וואס האלטן אז ס'איז א פראבלעם איז הפסק, don't worry you can go רבי חיים. לאמיר נאר זיכער מאכן רגע א second. Okay לאמיר אויסכאפן נאך איין זאך. ועיקר הדלקה, ויתר הדלקתה, די עיקר, זי עיקר הדלקה, היינו דיברך עליהם ולא על שאר הנרות. געשטאנען די עיקר ברכה וואס מען מאכט אויף די נרות איז די נרות ווי מען צינדט אויף די טיש ווי מען עסט. יא, לפי שעיקר המצוה לכתחילה הן הנרות שאוכלין לאורם וואס מען עסט פאר די נרות. וראוי שתהא הברכה עליהם, ואפילו על הנר אחד סגי. מי אם יש הרבה נשים ואין לכל אחת שולחן בפני עצמו, קיינער האט נישט קיין טיש פאר זיך אליינס, ס'איז דא נאר דא איין גרויס טיש פאר יעדעם איינעם, איז יכול לברך על הנר שעומדים בבית משאר מקומות. מ'האט געזען די מחבר האלט אז מ'טאר נישט צוויי מענטשן זאלן נישט צינדן אויף איין מנורה, right? מ'קען צינדן אויף אנדערע מנורות, אנדערע פלעצער, זאגט ער איך קען צינדן אויף אנדערע פלעצער אין די הויז, כגון על הנר שדולקין על המנורה התלויה באמצע הבית, חי גוונא דכללא נקטינן דבכל מקום שמדליקין כדי לעשות שם איזה תשמיש עיקר משום שלום בית וראוי לברך. הנרות שבבית איז געשטאנען דא, וואס איז געשטאנען דא הנרות שבבית? אבל אויב בשאר הנרות, די אנדערע נרות פון די הויז נישט אין די טיש ווי מען עסט, נאר אנדערע פלאץ, קען מען צינדן. היינו הבעל הבית שיכול להדליק על השולחן, די בעל הבית קען צינדן אויף די טיש ווי ער עסט, ולברך אבל באורח, א אורח, אם יש לו חדר מיוחד, אויב ער האט א separate צימער, לעצמו, אפילו אינו אוכל שם, אפילו ער עסט נישט אין די צימער, ער עסט, ער האט א apartment somewhere, ער עסט נישט דארט, איז מדליק שם נר ומברך עליו, מאכט ער א ברכה ווי ער שלאפט. איז דא זענען מקפיד אפילו איך גיי מען גייט צו יענעם אינדערהיים, אבער האט מען שוין אמאל אויסגעשמועסט דא אז ס'דא וואס זענען מקפיד אז טאקע זיי צינדן אין זייער צימער און זיי מאכן זיכער אביסל הנאה צו האבן פון די לעכט. אבער ס'דא די רוב מענטשן צינדן מיין איך נישט אין צימער זיי צינדן אין די dining room together with די גאנצע עולם אויב זיי עסן און שלאפן אין הויז. וצריך, לאמיר נאר נאך צוויי קליינע וצריך איז געשטאנען דא אזוי אז ווען די צינדסט לעכט, צינד נישט אין איין פלאץ און טראג עס צו א צווייטע פלאץ. היינו אפילו אם יתנה בפירוש שאין מקבל שבת עד שיהיו הנרות על מקומם, ווייל אויב דו ביסט נישט מקבל שבת, אויב ביסט מקבל געווען שבת איז פשוט טארסט נישט ריקן, ס'איז שבת. זאגט אפילו עס מקבל זיין שבת טארסט נישט גיין ריקן. ולא, היינו שאסור להדליק במקום שאין משתמשים בו להניח הנר במקום שאין משתמשים בו, קענסט נישט גיין נוצן די נר, לייגן די נר א פלאץ ווי איך באנוץ זיך נישט, right, למשל ער לייגט עס אין זיין playroom ווי ער גייט נישט דארט זיין let's say, און נאכדעם גייט ער און ער לייגט עס אין א פלאץ ווי ער גייט זיך יא באנוצן, משום דקיימא לן דהדלקה עושה מצוה אזוי ווי ביי חנוכה type of זאך, וכיוון שהדליק במקום שאין משתמשין בו ווייל ער האט אנגעצינדן אין א פלאץ ווי ער באנוצט זיך נישט מיט דעם שאינו מקום חיובה, איז לא מהנה הדלקתו כלום אף שהניח אחר כך במקום חיובה, אפילו ער לייגט עס שפעטער אין א פלאץ ווי עס איז יא חיוב העלפט נישט, וצריך לכבות לחזור להדליק, אבל אם הדליק בבית במקום שמשתמשין בו מוטב לטלטלו אחר כך להניח במקום חייב. אויב ער האט עס געלייגט אין א פלאץ ווי עס חיוב, למשל ער צינדט עס אין די הויז ווי ער דרייט זיך יא, און שפעטער רוקט עס צו א צווייטע פלאץ, כ'ווייס ווייל ער האט מורא let's say קינדער זענען דארט, מעג יא איז מעג ער עס גיין נעמען און לייגן אין א צווייטע פלאץ, פארשטייט זיך ווען ס'איז נאכנישט אדער ווען ס'איז נאכנישט אראפגעלייגט, אבער נאכנישט מקבל געווען שבת, ווייל לבוש מחמיר אף בזה, אפילו פון איין מקום חיוב צו א צווייטע מקום חיוב טאר ס'הויז נישט רוקן, מקום צורך יש להקל איז צו רוקן. כתוב בחיי אדם האנשים שמדליקין בסוכה בחג ומטלטלין לתוך הבית לא יפה הן עושין, דארפסט עס לאזן גלייך ווי ס'איז. איז א מענטש אויב קען עס לייגן אין די סוכה איז אפשר גוט סוכה און אויב נישט אין סוכה קען ער עס לייגן אין א פלאץ ווי ער קען עס זען, ער דארף עס קענען זען ווען ער איז אין זיין סוכה. די שאלה איז נאר איז אז אויב אויב די סברה איז אלס כבוד, אלס כבוד האט מען געהאט געזען אז אויב ס'איז דא היינט לעקטער איז זייער שוואך וואס די וואס די היתר איז, איין חלק פון די פראבלעם איז אז ס'איז א כבוד פאר שבת, און פארשטייט זיך אין די סוכה איז gonna be מער א כבוד ווייל דארט עסט ער. אבער אפילו אויב נישט איז דא וואס האלטן אז אז ס'לייגט צו אביסל light אדער איז א כבוד גלייך אין זיין kitchen טיר וואס ער קען let's say זעהן איז אויך גענוג. ס'דא אמאל א פרוי וואס איז א קראנקע פרוי און זי זיצט אין א wheelchair זי קען נישט צינדן נארמאל, זי ליגט אין בעט קען נישט צינדן, שאלה צו מ'מעג גיין זי קען גיין צינדן אזוי אויף א tray און מ'עט עס נאכדעם אריבערפירן. איז דא וואס ר' שלמה זלמן נעמט אן אז אזא פרוי וואס קען נישט קען מען קען מען מיקל זיין פאר זי אז אויב זי צינדט אין א מקום חיוב איז די גאנצע מקום איבעראל הייסט מקום חיוב און מ'קען עס אוועקרוקן אזוי ווי מ'געזאגט א מקום צורך קען מען נעמען פון איין מקום חיוב צו א צווייטע מקום חיוב. Thank you so much.